Tere, mina olen Helen ja mina tahan sinuga täna rääkida vaimse tervise esmaabikapist. Tahan tutvustada sulle, mis asi on vaimse tervise esmaabikapp ja mida sealt leiab. Miks just mina sellest sulle räägin, siis minul endal on olnud vaimse tervise probleeme, millega ma jäin väga üksi. Üksi seda teekonda käia oli päris raske, sest infot on palju. Ja teinekord, kui sul on raske, on väga keeruline leida neid tööriistasid, mis just sind praegusel hetkel aidata võiksid. Ja siin tulebki appi vaimse tervise esmaabikapp. See on keskkond, mis asub tööelu.ee lehel. Ja see on mõeldud kasutamiseks kõikidele inimestele, nii nendele, kes töötavad, nii tööandjatele, kui ka nendele, kes tahavad lihtsalt ise ennast aidata, mõnda oma lähedast toetada, sest vaimse tervise esmaabikapist leiab tööriistasid ja kõike muud vajaliku selleks, et aru saada ja teada, mis vaimse tervise probleem sul on, kui sa ei tunne ennast emotsionaalselt hästi ja kuidas leida lahendusi. Vaimse tervise esmaabikapi kasutamiseks tuleb esmalt minna tööelu.ee lehele, valida suhted tööl, vaimse tervise esmaabikap, ning sealt juba saad näha, mis erinevad valikud sul on. Vaimse tervise esmaabikapi taga on kolm uksekest. Esimene uks on kogemuslugudest. Teine kord on nii, et inimesed ei saagi päris täpselt aru, mis nendega toimub. Ja nad vajavad kellegi teise kogemust, et ise ennast selles ära tunda, et saad aru, kas sul on ehk endal ka depressiooni või ärevuse probleem või mis parajasti sinuga just toimub. Ja kogemuslood vaimse tervise esmaabikapis aitavadki saad aru, et sa ei ole üksi. Teistel võivad olla täpselt samasugused mured ja ka teised on samade muredega abi otsinud ja ka abi leidnud. Eks siis see kogemuslugude ukseken on minu enda jaoks isiklikult väga suur ressurs, sest tihti peale inimesed, kui neil on vaimse tervise mured, siis nad tunnevad ennast väga üksi jäätuna, nad tunnevad, et abi võibolla kusagilt ei leiagi, sest see mure on ainult neil. On kindlasti väga palju inimesi veel, kes ennast niimoodi võivad tunda. Pärast seda, kui kogemuslood on läbi vaadatud, on selline ukseke nagu tegutse. Ja tegutse uksekese all on väga palju põnevaid tööriistasid, alustades mängudes näiteks õnne bingo või kuldvillak, mis on väga paljude poolt armastatud, tuua oma ellu rõõmu ja tasakaalu tagasi läbi selliste meelt lahutavate ja õnnehormoone tootvate tegevuste, sest tihti peale vaimse tervise probleemidega inimese keha ja kehakeemia on lihtsalt tasakaalust väljas ja väga hästi aitavad sellised positiivsed tegevused, mida vaimse tervise esmaabikapp siin välja pakub. Tegutuse all ei ole mitte ainult mängud, siin on ka väga palju erinevaid tööriistasid, kuidas oma vaimset tervist hoida, kuidas teha seda töökohal, kuidas koos kogu kollektiiviga teha läbi vaimse tervise vitamiini kuured, ennetada üleüldse probleemide tekkimist ja loomulikult, kui sul juba vaimse tervise probleem on, et sa saaksid abi ja leiaksid tööriistasid, mis võivad just sulle sobida, sest erinevatele inimestele sobivad ja toimivad väga-väga erinevad asjad. Siin on näiteks erinevad juhendid, vaimse tervise tegevuskava töökohal, mida võiks näiteks meeskonnas teha. Siin on väga palju erinevaid materjale ja need materjalid aitavad sul mõista, mis sinuga toimub ja loomulikult aitavad ka mõista mõnda lähedast, sest tihti peale inimesed ei otsi abi ise, vaid otsivad abi nende lähedased, kas ei tea, mis nende kalli inimesega toimub. Lisaks on veel testid, et sa saad üleendse testida ja teada, mis siis sinuga parajasti toimub. Kui minul on näiteks meeleolu langus, teen ma alati emotsionaalse enesetunde testi, mis näitab ära kalduvust depressioonile, ärevust, unehäireid ja osutab parajasti sellele probleemile, mis sinu elus nagu aktuaalne võib olla, et sa üleüldse oskaksid siis abi leida. Ja kolmas ukseke siis vaimse tervise esmaabikapis on uuringud, sest uuringud ei ole vähem tähtsad. Uuringud annavad meile aimu sellest, mida on nende vaimse tervise probleemide kohta, mis paljudel inimestel on uuritud ja teada saadud. Väga hea infomaterjal on kindlasti see tööandjatele ja ka neile, kes töötavad, kes tahavad töökeskkonda muuta töötaja sõbralikumaks just vaimse tervise mõttes. Siin on näiteks töökeskkonna vaimse tervise analüüs, töökoha, tervise edenduse uuring, Eesti rahvastiku vaimse tervise uuring, et lihtsalt ise natuke rohkem teada ja teadustada, mis üleüldse inimestega toimub. Olgu need lähedased, sina ise, sinu töökaaslased, kindlasti aitab see teistest paremini aru saada ja teisi toetada ja loomulikult ka ise ennast. Kogu see vaimse tervise esmaabikapp sisaldab väga-väga palju vajalikku infot. Alati täpselt sama materjale avan, et tasub alati lugeda edasi ja vaadata just erinevate uste taha, sest need uksed sisaldavad erinevat infot. Just seda, mis parasjagu sinule kõige kasulikum on, leiad sa täpselt selle ukse alt, mida sina kõige rohkem vajad, on see siis kogemuslood, tegutse või uuringud.